Assalamualaikum teman-teman, hari ini Ila di Taman Pintar. Tahu gak, ini tuh di Jogja loh. Ikutin Ila jurnalistik taktis ya. Tendang aja, ini gak nyutlum kok. Bolanya terus ya. Sama mbaknya, sama mbaknya. Oke. 1, 2, 3. Lihat ibu, lihat sini, lihat kagok, lihat nih. Sayang. Besok teh pin apalagi ya, cuman lupa di like